Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakenhun Shillong Lajong FC kalala ban penlim no ya ka GFC border Bhutan ha ka limpong yelekai Mawlong Memorial Trophy malapenong da ka Mawlong Sports Club hamadan yelekai ka Shillong Mawlong. Katiga jing yelekai malapenong hinin ka singi kalalong ka ba itenat bat shongshit baha ha ka ba kitigi atli ki kenhun kila yelekai baha barra ya ka Namjop ka badeiru ka jing yelekai third pre-quarter match Nanday hapadeng kajing yakun ka bajur da kajing tibet kirang yelekai ka Shillong Lajong FC kalalaban pelim no ya ka GFC Bhutan da arla no usamla sam chaprang ka Shillong Lajong FC ha ka tei kasngi ula yok man khore ka nam man of the match hadien ulala ban lekai bha nadu pasdang kajing yakun kuman chupin kan mau ba ka tei ka limpong ka dei shiban taman kan mau burom yo ba Mawlong bam kwa hedwaru blay ubadai we ni kinong yalam ka jilla Bala syakri bat nok senyang shibun syake emlang kasalang. Jersey number 34, Madarido. Jersey number 28, Sam Saprai. Konflik sama Pasiki bersama Lajong di section Lajong University. But haka football don sauteli kirishot kiban perlong yeka kiban yela banyak I pakata kedeka football rishot abanin kong udai ki organizer ki organize ka tournament rishot baar kedeka team lani ki players ki belekai obalai ki referees bat pasau mapi ki pat Kay ka pangabot balong lada mapi baro sauteli saukenhun bak saujai pindon ka football tournament kamdam namar katana khot yapi ginong krisan bayi yai puteng yai wan bat yai don penta bat kai ka baka Mawlong Sport Club kalale kat badarang song ngayon Baka Mawlong Sports Club Kapo yang Mawlong rim ubaki waypat ki Sport Club Kimpat jubo bat ngamar tetin banong baki namla ahiru kumale mapi Kaya nakaliang jong kari 46 Sport Association Ngimda ni banay spiritually, physically and morally ka RBDSA ka ay Syafi ke Mawlong Sport Club Tangkatai ke Bangila ban ayapi Nyaya ke met, nyaya ke mensim Bat nyaya ke jinskau ke jungi Baka ke bat pilih panyok purum Bat ngikir ku kerdo Bat ngikir men Baka tournament ke Mawlong Memorial Football Tournament Kan long ke bajok Hapok ke jing panyak ke jauti